Шупашкарта иртекен Пӗтӗм тӗнчери опера фестивалӗ куракансене яланах Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи паллӑ юрӑҫсемпе савӑнтарать. СССР халӑх артисчӗ Максим Михайлов ҫуралнӑранпа 125, Итали композиторӗ Пуччини кун ҫути курнӑранпа 160 ҫул ҫитнине халалланӑ уяв «Мадам Баттерфляй» оперӑпа уҫӑлчӗ. Америка офицерӗ Пинкертон яппун гейшине Чио Чио-сана юратса пӑрахать. Пикене ытларах Баттерфляй ятпа пӗлеҫҫӗ. Вӑл та арҫынна чунтан кӑмӑллать. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн солистки Елена Соколова ҫак сӑнара пӗтӗмӗшле уҫса пама пултарчӗ. Вӑл хӑйӗн хӑватлӑ та уҫӑ сассипе куракансене тӳрех тыткӑнларӗ. Новосибирскри Александр Лебедев режиссер, «Ылтӑн маска» премие тивӗҫнӗ Чӗмпӗр ӳнерҫи Владимир Медведь, Алтайран килнӗ балет лартакан Василий Лукьяненко ӗҫне куракансем шыв сыпнӑн курса ларчӗҫ. Тӑхтав вӑхӑтӗнче нумайӑшӗ оперӑпа ӗҫлекенсен ӑсталӑхне пысӑка хурса хакларӗҫ, кунта килнишӗн савӑннине палӑртрӗҫ. Моя родственница. Тӑванӑм мана пысӑк парне турӗ, оперӑна килме билет парнелерӗ. Паянхи каҫ усӑллӑ ирттерессине иккӗленместӗп. Опера вӑл уяв, чун ыйтать ӑна. Питерта эп час-час оперӑна каятӑп. Фестиваль тата эрнене тӑсӑлать. Бассен концерчӗ, Дон Паскуале, Отелло, Севильский цирюльник. Чӑваш Енре пурӑнакансем тата ытти хуларан ҫитнӗ хӑнасен курса тӗлӗнмелли пур-ха. Раҫҫейри чи лайӑх фестивале вӗҫленӗ кунхине, раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче, сцена ҫинче чи лайӑх арисене шӑрантарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.